Enhlekani yingisela Munghana Lona FM na ku hlekanisa kona u nga yingisela xitichi lexi ri koho eka nhlekano siku ra namuntlha. Mina ni khalanga Pat Mathebula i n'wana ri smart wa Jim wa Xitlhangoma xingiritano wa Xichachana Makunela wa Ndandadzi. Hi ta ka wena twi namuntlha hi ri a Matlavane Sports Ground a Fatrfa a Falvater ku nga ri Vaterfal kambe a Falvater hi laha hi nga koho hi tisiwa laha hi ku rhambiwa xifundzhankulu xa Limpopo laha va nge ri va lava ku ta va ta vulavula na hina na wena kwalaho nga yi va ku i ri yingisele u ri koho hi siku leri ra misava leri langutanaka na timhaka ta mavabyi ya rifuva. Hi yo mhaka va ku World TB Day ehansi ka nhlokomhaka leyi nge ri mina na wena hi nga heta vuvabyi lebyi bya rifuva. Yes, you and I can end TB. Seke swi vula yini? Swo vula ntsena ku nongonoko Afrika wa vulavula miyingiselo wa Munghana Lona FM ta va kha hi ku tisela wona twi kusuka halenu laha hi nga ta va kha hi va na swivulavuli swa ku hambanahambana eka nongonoko lowu nga lulamisiwa wu vekiwa kahle ku namuntlha hi ta va hi kha hi bula lava nga ta va yimele premier wa xifundzhankulu xa Limpopo i vona MEC wa rihanyo MEC Dr Phophi Ramathuba hi ndlela yaleyo. Se hi yo mhaka na namuntlha sweswi mingiselo Munghana Lona FM hi ri koho la mi va twile va kha va vulavula va kha va hi nyika xikombiso swo hambanahambana swa mayelana na timhaka ta timhaka ta ta timhaka leti ti ti khumbaka timhaka leti ti khumbaka mavabyi ya rifuva. Ku na vavulavuri vo tala kumbe swivulavuri swo hambanahambana leswi swi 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 nga koho eka siku leri leswi swi swi nga ta va swi kha swi kota ku va va vulavula na hina hi ndlela yaleyo. Ku na lava va sukaka ka xifundzhankulu xa Limpopo va ri Limpopo Provincial AIDS Council. Se hi vo hi nga ta va kha hi bula na vona la ta va hi vitana na va xifundzhankulu ku va ta va kota va ta hi nyika xifaniso xa ku hi hi yisa ku yini mahlweni. Yi va ni amukela tatana Solanga Mlambo i vakokwani la i vakokwani hi la ku huma ku N'wanhlengani N'wanhlengani ya loya wa ka Goliath hi laha a huma kona. Se vakokwani lava se vakokwani wa mehe avuxeni kokwani a ni a hi ringeteni futhi. Aha. Ayi khalanga, minjhani ku pfuka? Hi pfukile hi nga vo. Ya xisuseni xexo hi ku mi ri a mi xa mi kavanyeta. Okay, a hi ve ri ya mahlweni swi ta va swi ri kahle muhumelerisi wa mina la a tintambyini la. A hi sunguriseni. N'wina mi suka ka Limpopo Provincial AIDS Council. Namuntlha hi teka World TB Day. Hikokwalaho ka yini n'wina mi khumbeka la? Inkomu khalanga na vayingiseri. Lexi xi endla ku ri hi khumbeka tanihi vufambisi bya Limpopo Provincial AIDS Council i ku hi yona kumbe hi ta ku i bava kumbe i mhani wa ti-programs hinkwato leti ti xaxametiwaka loko swi ta ka timhaka ta HIV, swi ta ka timhaka ta TB, STIs. So hi hina hi yi fambisaku hi ri AIDS Council, hi swona swi endlaka ku ri hi va hi ri kona. Ku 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 ve ku nga va ku ri na ku hlangana eka mavabyi lamambirhi AIDS na TB? Ku na ku hlangana lokukulukumba khalanga. Lexi endlaka ku va ku ri na ku hlangana kukulukumba i ku hikanyingi loko munhu a ri swi ya kumeka ku u na TB, loko va ya va ya kamberiwa ti-chances ta ku munhu yaloye swi kumeka ku leswaku xitsongwatsongwana xa HIV u na xona ti le henhla swinene, hi mhaka ku hi yin'wana ya ti-opportunistic infection leyi yi tekaka ti-chance hikwalaho ka masocha lama va ma hohlokile. So hi swona swi endlaka ku va na vuxaka byikulukumba aka xikarhi ka TB na HIV. Namuntlha mi van'wani va swivulavurinkulu la ka nongonoko lowu nga kola leswi endlaka ku hi tinyungubyisa hina hi vulavulaka ririmi leri. Xivutiso ku ta va ku hungukulu leri n'we mi nge mi lava ku ri hundzisa la loko ho tsandzeka ku mi yisa moyeni hi nkarhi lowu mi nga ta va mi kha mi vulavula hi ri? Hungunkulu leri hi lavaka la ta ri hundzisa ngopfungopfu loko swi karhi swi suka aka nhlangano wa civil society hi ku tirhisana na na ti-department leti nga va ti ri kona i mhaka ya loko swi ta ka budget, mali ku va hi kota ku va hi fikelela ku hunguta ku hangalaka ka mavabyi lama hinkwawo, ku laveka mali leyi hi nga ta ku ri i nkwama wa AIDS Council leswaku yi kota ku fambisa ti-programs ta yona hinkwato hi ku ya hi leswi yi swi tsakerisaka xiswona. Muhaxi, hi na leswi hi swi vitanaka i National Strategic Plan, and aka province hi na leswi hi swi vitanaka Provincial Implementation Plan. Leyi hi langutelaka ku ri ti-district na ti-locals ti fanele ti vona ku ri ta yi implementa laha ku nga na ku nghenelela kukulukumba exikarhi ka vaaki na minhlangano leyi ku nga kona laha mavabyi lamawa ma kumekaka kona. So loko hi ri hava mali ya ku va hi kota ku vona ku ti-programs se ta famba, a hi nge swi koti. So hi lava mali ku yi kota ku tirha. Ni byeleni timhaka ta vukona bya COVID, xikombiso, swi khumbe njhani ku lwisana na mavabyi yo fana na lama ya rifuva? Moya xiloko ku ya nghena COVID, hi mhaka ku ri focus kumbe ku languta hinkwako ku vuye kusuka aka mavabyi ya HIV na TB, ya languta aka COVID ntsena. Ivi mbuyelo hinkwawo lowu a hi ri na wona wa ku va hi hungutile ku tluleriwa ka mavabyi lama wu vuye wu tlha wu lahleka, wu hi lahlekela, ma tlha ma tlakuka. A hi fane sweswi kha hi vulavula hi ku ri ha ha vulavuli hi TB leyi nga henhla hi ku ya hi ti-statistics leti ti vaku ti karhi ti hlayiwa, mara yi ri ehansi hikuva vanhu va kha va tirhisa treatment, va kha va tshunguriwa. So focus hinkwayo a yi languteka yini aka COVID. Vanhu a va chava na ku ya atitliliniki va landza treatment va fanele va va teka, hikuva hambi ku ri manese na wona a ma chava ku pfuna vanhu, hikuva a swi tivi ku hi wihi loyi a nga na yona. Ayi ya, na mitwa ni tsakisa na hi mhaka yaleyo ya ku loko mi nga a nga swi tivi xiyimo, munhu a nga swi tivi ku i mani a nga na yini, swi hetelela swi tika. Kambe hi khensile vakokwani ku va mi kote ku va mi ta bula na hina. No, a khensa vatukulu, hlayiseka. Inkomu. Hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM, lava hi bula na vona i nkulukumba Solanga Mlambo, lava a va vulavula kusuka ka Limpopo Provincial AIDS Council, lava va nge ri swi laveka ku va na macheleni yo kenela leswaku ku ta kota ku lwisaniwa na mavabyi lama. A hi hundzeni la, hi ta vuya yisa emahlweni hi ndlela yeleyo, kambe hi ta swi endla sweswo endzhaku ka loko hi hundze hi laha. Hi sweswo mingisero Munghana Lonene FM, hi vuyile a mavhengeleni. Languta karhi i swi veka ka 20 timinete ntsena ku pela awara ya 12. Nongonoko ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela. Sweswiwani ni lava ku bula na Letswalo la, va n'wi vitana Jamaica Letswalo, i suka ka Anuva Me First campaign. Se ta hi pfuna ku twisisa kahle i yini campaign leyi na koho ku endleka yini. Letswalo, minjhani? Hey, pfukini. Hey. Hey, you've got a big name, Jamaica. Yes, it's very big, eh? It's just like me. The background behind the name? The energy that I have, it's very massive. Also, Jamaica has the entire energy that you can need. For days. Let's talk about Anova Me First campaign. What is it all about? The Me First campaign under Anova is a campaign that is funded by Beyond Zero through Global Fund funding. Its target is targeting men who are having sexual intercourse with other men, but we're not segregating the other, the general men or the general men in the spectrum. So we are doing, and we are advocating for your LGBTI persons. Yes. So what we do, basically what we do, we do HIV testing, we screen it for TB, and we screen it for STIs. Then we've got the measures or showing protection in terms of your sexual, what can, sexual intercourse life of men, healthy sexual life of men, Men, men yes. in general. Yes, that's what we do. Why did you, as the campaign, why did you deem it necessary to have a campaign like this, particularly to this specific target group? All right. At first, I'll just start with the me first. Me. Regardless of my background, financial background, regardless of my HIV status, regardless of who I am, I come first as a person, as a human being. It's me first, the campaign. So we've discovered that in general, in men in general, they hardly go to clinics for their HIV testing or for whatever health issues or health services that they seek. They hardly go to your public health facilities. Due to the administration that they encounter when at public health facilities, we understand at that side, the SOPs or the protocol says you must queue, you must open a line, you must open a file. A file, yes. And then you must go to find what it, it's a general population there. It's pregnant women, children, yeah, in general. So they are skeptic in going to the facilities just because of such. So what we do, we go to them. We do outreach. We go to them to give them the services. The services are HIV testing. We screen you for STIs. We screen you for TB, and then in case you need PrEP, we give you PrEP. We do PEP, which is PrEP. Yeah. Now today it's World TB Day. How Yes. does it affect you? In this spectrum, in most cases, when we speak of HIV and TB, in most cases, people don't get to say these are related. You can't speak of HIV and not speak of TB. TB is the number one opportunistic virus that goes hand in hand with HIV. If you can check, if we test you and then we discover that you're HIV positive, immediately we start with the we start with screening for TB immediately. And then if we take your sputum, then the sputum goes to the lab. If it comes back positive, we stop the HIV treatment at that time for the, it may be a period of a month. Then we start treating the TB first, because that opportunistic virus is the one that can kill you before the HIV virus. So they cannot be treated simultaneously. The, and when with time goes when time goes on, you are going to be taking this treatment together, but it depends on the level of the TB and the TB virus at your, because I didn't like one. Yes, just like the HIV, we've got type 1 and type 2. There are two challenges. Maybe let's talk to one. The issue of stigma in all respect. How do you address it as an organization, as a grouping, and within this very campaign that we're talking about? All right. The very same campaign that we're talking about is the one that we discovered that it's going to reduce the stigma that our men are facing in the clinic. For example, yeah, a guy comes to the clinic. First thing first, the administration process. Ya lapisha. Second thing. But e lapisha how? Like they are, how to Agreed protocol. We need to have a It's file. We need protocol, to have a yes. background. Yeah. So many are reluctant of doing that. So why? I don't know. I wouldn't have a reason why. But what we discovered is that they don't want to queue. They don't want to be in the line. Then number one. Number two, HTS line, HIV testing services. The line could be separate from the general health service seeking services. Yes. So if I am on that line as a guy, Automatically. it is like, okay, I have had intercourse with the wrong person, so they start judging the person. So if we come, we don't wait for you to come to us. We're running away from the stigma. For them not to be stigmatized, we go to them. I see. Yes, we go to them to destroy or to do away with the stigma that they face. Yes. And again, another thing is the very same men, when they find us in the, let's say for example, we're at a certain hotspot or a spot, and then we are doing our outreach services. So the very same men, they stigmatize each other. So when this one can find the other one there, he would say, hey, he would wait for that one to leave first. And then, oh, I, that one was not supposed to see me. Yes. Askampona. Askampona. Then, if, for the fact that yena amubona, yena o sa aboni ola is going to stigmatize that one with his friends. And then yena o tlile, o kry-ile service. You see how it I goes. see. Yeah. I see. So today, when you are here, more Mabatlane Sports Ground, what would be your takeout point to say, hey, I was there and this is how I contributed to the program? Okay. I will really, really appreciate if all the men, each and every man who's in here today, can get tested for HIV, can get screened for STIs, can get screened for TB. I will be very happy, and I'll be very happy. I But see. so far, I've seen them flocking in and the online going there for testing. I have seen them, and especially the young, the youth. That is where it starts. Yeah. Start Yeah, with the youth, yes. If we start it from the roots going up, with the leaves, cha cha cha, cha. Ke lebohile ho menagano. Thank you, leboga nna ke leboga le batheletši ba Munghana Lonene. Big name, Jamaica. Makomandlela. Okay. So bintse re Munghana Lonene FM ba la ba e bolana bona e Jamaica Letswalo ba suka ka campaign leyi kumbe pfhumba leri nga le ku fambeni ba ri cheke Me First hi ku seketeriwa hi Anuva. Se loko hi kha hi yingisela sweswiwani hi va hi kha hi twa ku ku nga va kha ku sunguriwa na va ku ta twa ku exitejini ku endleka yini laya ku yimbeleriwa risimu ra rixaka ku nga xikombiso xa ku sungula ka nongonoko lowu hi nga ka wona ximfumo hi ndlela yeleyo. Hi sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM sweswo a komba ku sungula nongonoko lowu fambisiwaka hi MEC wa timhaka ta nhluvukiso wa ikhonomi mbango na vupfhumba eLimpopo MEC Rogers Monama hi vo va nge le ku fambiseni nongonoko wo wolowo. Se va twile va Me First campaign va vula tani va ri va seketela ngopfu ngopfungopfu vavanuna lava va tikumaka va kha va endla timhaka ta swa masangu na va xinuna kulobye va nge ri hi laha ku tala ku va na mintlhontlho yo tala mintlhontlho ya koho yi tala ku va na mintlhontlho ya mavabyi yalema ya ku tlulelana hi timhaka ta swa masangu lava nge ri na loko ku fanele ku fika timhaka ta vutshunguri va vavanuna ku ya hi ntumbuluko va vonaka ongeti hi vo va koka ku milenge loko swi ta ka timhaka ta ku vona leswaku ku hetelela ku ya ku ya kumeka mimpfuno kumbe mpfuno wo karhi kusuka eswibedhlele kumbe eka tindhawu laha va nga kota ku kuma kona vutshunguri. Se hi yo mhaka na sweswi muyingiseri wa Munghana Lonene FM hi fika ka xiyimo xo xolexo xa ku va ku va na mapfhumba ya mixaka lawuwani hi ndlela yo yoleyo. Hi ta ka tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ivi kusuka kwalano hi ta vuya hi bula na van'wana lava nga koho, hi ta ringeta na ku ku twisa leswi MEC lava nga ta va yimele Premier va nga ta va kha va vula swoho. A hi se va tiva ku i mani, ho va na ku hleketelela kambe hi nge vulavuli hi ku hleketelela ku xiyanimoya xi hleketelerisi, kambe leswi hi swi tivaka i ku Premier va kona laha kambe va koho lava nga ta va va yimerile ku va va kota ku va va vulavula na vona. Tsundzuka hi le ka masipala wa xifundzantsongo xa Capricorn, hi laha hi nga koho, ku nga ri Capricorn kambe Waterberg, kambe ke hi ka hi ri ka masipala luwa wa Modimolle Mokgopong, laha hi nga koho eka Amabatlane Sports Ground ku vona leswaku hi ku tisela nongonoko wo hlawuleka wa Afrika wa Vulavula hi ku seketeriwa hi hofisi ya Premier ya xifundzhankulu xa Limpopo eka siku leri ra misava ra timhaka ta mavabyi ya rifuva eka nhlokomhaka leyi nge Mina na Wena hi nga yi herisa, hi nga ma herisa mavabyi ya rifuva. Sweswiwani a hi tweneni ku mahungu ya misava ya awara ya n'we ta emisekweni hi ta vuya hi yisa mahlweni endzhaku ka tinhlokomhaka ta mahungu. Hi laha hi nga kona muyingiseri wa Munghana Lonene FM, makomba ndlela ha ku amukela ku tisela nongonoko Afrika wa Vulavula. Hi ri na ku pfumela ku ri hi famba swin'we ku ya fika kwele ka a ku fika kwele ka hafu ku bele awara yan'we. Hi ta ri hi hlengeletani laha hi ta languta ka timhaka ta ku tlangela siku ra mavabyi ya rifuva. Kambe ke ni na khalanga la yimani hi twa ku vona va angula va ku yini ka kusuka ka Disability Limpopo. Khalanga nhlekani yima i bo Jonas. Okay, yimani swi sungurisa sweswo. Jonas Mathebula va suka kona le eka Disability Limpopo. Se hi ta twa ku kahle kahle vo tani hi nhlangano va hikokwalaho ka yini va ri kona la namuntlha, swi va khumba njhani leswi hi nga eka swona. Buti Jonas, nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. I nhlekani Buti Pete ka nongonoko wa Afrika wa Vulavula. Mi mi pfukile? Hi hlayisekile swinene, n'wina mi pfukile? A hi hlayisekile swinene. A khensa swinene. A hi sunguleni ka siku leri. Namuntlha hi vulavula hi timhaka ta mavabyi ya rifuva. Ni hlanganile na n'wina la namuntlha tanihi Disability Limpopo, hikokwalaho ka yini mi ri xiphemu xa ntirho lowu namuntlha n'wina? Inkomu Buti Pet, hi nga rivali leswaku ri hi le ka n'hweti ya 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 ti-rights ta vanhu hinkwavo, mara hi karhi hi tiva leswaku na hina tanihi vatsoniwa hi na ti-rights kumbe malunghelo. Mi n'wina mi vula yini, Buti Jonas? Mi vula ku n'we mi tanihi vatsoniwa mi na timfanelo ta to hlawuleka? Hi na timfanelo ta leti fanaka na ta vanhu hinkwavo, mara ko fika kun'wana laha hi fikaka hi hlawuleka kona. Mi ta swi twa loko ni karhi ni vulavula ku ya mahlweni. Hi hi fika kun'wana ka ku hi fika hi va special ngopfu leswaku swi hetelela swi hi khoma kahle. Na leswi swi endlaku ku hi vondzoka sweswo, mi vondzoka ku kanjhani, kambe yena ni mahlweni. Okay, Buti Pet, ku hlamula xivutiso xa n'wehe i ku ri namuntlha hi kona laha tanihi hi vanhu, hi ta hi kona laha tanihi munhu un'wana na un'wanyana. Hi kona laniwani tanihi vanhu lava na vona va nga faneriwa hi ti hi timfanelo ta ku va na vona va kuma vutshunguri kumbe va kuma ku kamberiwa na vona. Yima ni kombisa Buti Pet leswaku ri eka ti-event hinkwato leti nga tshama ti va kona eka mfumo wa hina wa Limpopo, this is the first event leyi yi nga na vanhu vo tala, yi nga na vatsoniwa va ku tala, leyi hi nga mobilizer, leyi ni nga pfuna swinene ku va hi kota ku mobilizer, because haleniwana va tiva vanhu va hale Waterberg ku ri vatsoniwa lava nga hala va tele ngopfu ku tlula swifundza swo talanyana swa swoho hinkwaswo, ko va ku ho ka hi nga fiki eka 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 Mopani. So na ku ta kombisa leswaku ri loko loko hi mobilizer a ku ri timhaka ta leswaku ri vafowethu, vabuti na vasesi, a hi fambeni, a hi khwiteni, famba hi ya fika kwale, na hina hi ta fika hi kambela timhaka ta swiyimo swa rihanyo ra hina, hikuva a ho languta ntsena timhaka ta ku ri Jonas u famba hi crutches kumbe u famba hi nhonga swi helela kwalano. Jonas na yena as a human being wa vabya, wa khohlola, and then loko nkarhi wun'wana a nga tihlayisi na yena u hetelela na yena a va contaminated hi timhaka ta ti-H_I_V na ti-AIDS na swin'wana swin'wana. Se hi ku a hi fambeni hi ya kambela ka swiyimo hinkwaswo, because Buti Pat nkarhi wun'wana swi nga hetelela swi tikomba nga ku ri loko va karhi va kombisa va kombisa ti-service to to hambanahambana leti ndzawulo ya rihanyo yi ti offeraka namuntlha la. Yin'wana ya tona ya ku hi ya hi ya kambela tanihi vavanuna, hi ya hi ya kambela vununa bya hina ku ri ha tshamiseke kahle, swilo swa ha ku na hina hi na mindyangu. Mi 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 vula yini loko mi ku hi ya kambela vununa? A ni ri laha ku na tliliniki ya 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 vavanuna, yi kona kwala, va yi provide-ini kwa hi one of the private sector. Laha hi ya ku hi ya fika hi ya hi ya ti kambela ku ri swilo swa hina swa ha tshamiseke, swa ha swa ha famba kahle na. Hikuva a ni ri swa swa tikanyana nkarhi wun'wani Bootpet, minkarhi yin'wani kuma ku u u ti tshamela na munhu mara u ti tshamela na yena ntsena. I to tshama a karhi a ku twela vusiwana na ku ha himpela ha i mutsoniwa ha ni loko a nga endli nchumu i mhaka ya vutsoniwa a hi swona hi na mindyangu. Se hi na mindyangu na hina hi na vana mina ni na ndyangu na ndyangu na vana so vana lava va ta va huma va ri kwini a hi neni ya ha kambela leswaku swilo swa hina swi ta kota ku va swi tshame hi nga kumeki karhi hi soriwa ntsena ku ri ha a ta swi kotisa ku yini ku a ni ma n'wi vona ku i njhani mm. swa ku e se kambe mi tirhise rito reriya ra ku yini mi tirhise ra ku a hi khwiteni hi ya a hi ta a ta swi endlisa ku yini ku swi za swi va tani hi ku a ni ngo u ti khwitela u ti khwitela ma n'wi vona leswi that's why ni ku swi fika ka timhaka ta mintirho a ku languteriwa ku hi nga tshiki tirhini kumbe hi nga tshika kumbexana nghena xikolo xa wena ku langutela ntsena ku ri u nyikiwe mudende se a ni ri a hinkwerhu mudende yi lavaka fana me mudende a ni wu tsakeli because mudende wu ni kokela kokela ngopfu endzhaku so namuntlha hi tini laha hi tele tinambara ta le henhla swinene loko a ni karhi ni languta kusukela nampundzu vamakwerhu lava hi nga vatsoniwa swin'we va karhi va nghena na kun'wana na kwala a ni tshame a ni tshame ku a ni tshame na vona hi telenyana swinene that's why ni hetelela ni ku ri i event yo sungula leyi event a ni tivi ku nga va ku ri yo hetelela mara onge hi ngo ya ku ya mahlweni ku ri hi kota ku va na hina hi te u ta kamberiwa na hina hi te u ta kamberiwa ka swiyimo hinkwaswo HIV TB na swilo hinkwaswo leswi nkarhi wun'wana nga kamberiwaka hi swona evuton'wini bya hina. Hayi na khensa swinene Buti Jonas hi khensile swinene ku va mi tinyike nkarhi wa ku va mi kota ku bula na hina nhlekani lowu inkomu. Hi khensile Buti Pat. Inkomu. Inkomu. Hi sweswo muyingiseri Munghana Lonene FM Buti Jonas Mathebula ha ta ya mahlweni hi bula na vona ku ya mahlweni ka nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM na van'wani lava va nga kona. Kambe hi sunguleni hundza hi laha hi ta vuya hi yisa mahlweni ka leswi. Ya SABC 2 hi sweswo miyingisero Munghana Lonene FM va ri ku na ku cinca kuntshwa ku tlhela ku nyanyula endyangwini wa SABC 2 ku sukusela hi siku ra vumune ra Nyenyankulu game show nongonoko lowu ti cincaka vutomi eh bya vanhu deal or no deal lowu fambisiwaka hi Katlego Maboe eh wu rhurhela eka SABC 2 exikarhi ka hafu ku pila ya awara ya tsevu ni madyambu hi yo mhaka va ku SABC 2 it's where you belong sweswo mingiselo Munghana Lona FM a ya mahlweni ku tisela nongonoko wo hlawuleka kusuka haleno a Mabatlane Sports Ground hi laha hi nga koho eka nhlekani lowu se hi bula eh na van'wani lava yaka mahlweni laha ni vona se Sidoli va kha va mbala eh, leswiya swo vulavulela ka swoho va mbale na xikipa xa kahle lexi va nga ta nyika mi ta nyika ni se Sidoli eh va ta nyika xikipa lexiya va huma ka Think se na ku ta twa ku kahle kahle Think i yini se Sidoli nhlekani yi mi amukerile ka Munghana Lonene. I nhlekani mhaxi. Mi pfukile? Hi pfukile n'wina mi kwini? A hi pfukile. Na mi vona man'wayitela mani mi tsakile hileswaku namuntlha ku kahle ni? Namuntlha hi hi tsakile a ni swi tivi kahle. Ha hi swona sweswo mi nge le ku vuleni swona. Hi tsakile hi ku ri vanhu va ta ku testeni for TB. Vanhu vo tala va fa hi TB. Namuntlha hi tsakile because vanhu va ta kuma ku kamberiwa. A hi sunguleni hi n'wina. N'wina mi ri I Sis Dolly Munliva kusuka eka Think. I yini Think? Oh, Think i NGO mara i yimele ku ri TB HIV Investigative Network. Mm. We are assisting the Department of Health on the fight against TB and HIV. Mm. One of our primary goal is to make sure that our community at large they are TB free. Mm. We mm. are here to make difference in people's lives as Think. Now, now talking about sweswo mina ni ta ya mahlweni ni vutisa hi Xitsonga ya loko mi kha mi languta hi huma ka nguva leyi a ku ri na va COVID van'wani va ku COVID leyi yi onhe ngopfu yi tlherisele vanhu ndzhaku swiphiqo leswi mi swi vonaka ti-challenges leti mi ti vonaka hi timhaka ta vuvabyi bya TB i yini hi tihi Ku fana na sweswi hi tele lawani a ni swi tivi ku ri se dolu na yona or a nga na yona loko u phefumula when you cough if you have TB the bacilli will be in the air for 5 hours hi ya na vona ekerekeni hi ya na vona a a a molo so if any person who is having TB coughs and the bacilli is in the air for 5 hours if your immune system is weak because of other diseases like your diabetes your HIV na vana vantsongo na vakhegulu na vakhalabye you are at risk to mm. contract TB mm. hence we are here to raise awareness to our community on TB se ni byeleni loko mi langutile um mavabyi lama ya tele ku fika kwi sweswi hi nga vula ku me le ku heleni hi ku ni vona laha mi ku yes you and I can end TB swi ta endleka leswi leswi siku rin'wana va ku TB yi yes swi ta endleka by 2030 we will be a world with, with no TB. Loko mo tsundzuka khale khale ku ri na vo polio but sweswiwani we don't have. So as the department and other partners we are striving towards that to say we want a TB free nation globally but the numbers are going high. As we are speaking where we are now, it's a small village, but currently we have something like 34 patients who are contracting TB. Last week only, we had 5 patients. So as think we also brought our digital chest x-ray, mob x-ray ya ku, ya ku famba famba. Already we identified that 6 people might be at risk of contracting TB. Hence we are here to raise awareness. Yes. So mi hetisela mi ku yini ka rixaka tanihi think loko hi kha hi langute ka xiyimo lexi ngopfungopfu loko hi languta ka timhaka ta ku kavula vuvabyi lebyiwani byi le ku tiseni mintlhontlho yo hambanahambana ka vaaki byi le ku tekeni vutomi um loko hi kha hi ta hi hundze hi la a Modimolle ku na xibedhlele xin'wana laha ku vulavuriwaka timhaka ta ku veri ko tala lava va nga na TB leyi yi yi tikaka hi mhaka ku kumbexani swin'wana va swi fambisani kahle. I nge ni hlamusela ku ri sweswiwani a ya ha ri kona TB ya ku ya ku tika because na vona lavaya va le Modimolle hi va nyika mirhi for only 6 months. Oh, yeah. As think we are also assisting the department to do ama researches. So sweswiwani TB wa nwa medication wa wena 6 months whether i MDR or i TB ya khale wa nwa. Ni encourage vanhu hinkwavo ku ri tanani ematlilinikini, TB treatment i mahala na ku testiwa na nyamuntlha i mahala, fambani mi ya testiwa ku ri mi ta kuma ku pfuniwa na cancer. Hayi sesitoli khensile swinene mi ta mi ta endla mi xi siya xikipa laha ku ni ta va ni ri kwala na xinavela kambe Mi ta- mi ta ni khensile swinene mi ta siya. Thank you. Inkomo valava hi famba na vona i sesitoli muleyi va kusuka ka Think lava nge ri va le ku lwisaneni na ku kumbe va le ku tirhisaneni na ndzawulo ya timhaka ta rihanyo ku vona leswaku ku hetelela ku fikeleriwa timhaka ta ku lwisana na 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 ku hangalaka ka mavabyi ya rifuva. Va nge ri na sweswi va ha ya mahlweni va ku hi le ku swi hunguteni hi 2030 va ri hi ta va hi ri ka tiko leri ri nga ta va ri nga ha ri na na mavabyi lama ya ya rifuva. Swi na ntiyiso ku fika kwihi swo swoleswo ke? Swa koteka ke? Hi leswi swin'wana leswi hi nga ta va hi kha hi langute swoho eka siku ra namuntlha ku ya emahlweni ka nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM ka hi ku haxela wona thwi kusuka halenu afal vatr hi ndlela yo yoleyo. Hayi ni vona muhumelerisi wa mina tatana Ncindani hayi ve le ku tirheni hi matimba ku vona leswaku hi hetelela hi va na swivulavuri lava nga ta hetelela va vulavula na hina hi kota ku twa. Sweswiwani ni vone ni langutane na mhani lava mbale swilo swi nga na swilo swo tala lava ve ri ti-applets se va ta hi byela ku yini yi yi vula yini. I sesi Angeline Motlani ya tanihi acting operational manager la a Vaalwater Clinic. Sesi Angeline, nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene. Dumelang age le kae? E pfukele, minjhani? A re gona. A khensa. Loko ni ku acting operational manager aka munhu loyi a nga le ku ni yingiseleni a swi vuli nchumu, hi byeleni swi vula yini? What exactly are your day-to-day duties as an acting, maybe let's remove acting, operational manager? I'm facilitating the facility there. I do the managerial part in the facility, the overseeing everything within the facility to check if everything is in place. So if you're checking or everything is in place, you mean we cannot come to Vaalwater Clinic, for example, and find Raunali Panado and. Exactly. Okay, so we're here today. Let's start from you as Vaalwater Clinic. What does this gathering mean to you as the clinic? It means a lot to us as Vaalwater Clinic because we're having a high rate of TB within the Mabatlani or the Vaalwater community. And do you have a reason why you have a high number of people who are acquiring TB? Is it what? Because we don't have mines here, do you? We don't have mines around, but what I can say about the social behavior of the community per se, it does have a very much impact based on this TB thing. Yes. So as a clinic, before we come here today, Do you have programs that you do to educate the community and the people at large to see to it that they alleviate the contraction of TB and stuff? Yes, we do give health education almost every day. Yes. Mara ba lekwe. Yeah, I don't think gore they are ba rekwa. What could be the challenge though? Do we have excessive use of substance abuse, the byalwa and stuff, wherein people amalgamate and they are not aware that they could be having dilo tsa go tshwana le TB and stuff? Yes, we do have a lot of substance abuse, especially the alcohol. It's only that they are sharing the same bottles. So what could be your message, particularly to those who are listening to you who are not from Vaalwater? I'm telling you now, you are being listened as far as Muyexe there, as far as Musina, as far as Johannesburg, and. What could be your message, particularly with the fight against TB or the spread thereof? What I can tell them is that TB is a curable disease. If you have tested the TB, then they get that you are having the TB, you can attend any health facility. Then they're going to give you the treatment for a period of 6 months. Yes. Okay. O na le di symptoms that you can talk to? Yes. The night sweat, body weakness. Fita, it's hot even at night. So how do I know it's because of TB or it's because it's hot? It's excessive actually. The night sweat, yes, the loss of appetite, coughing more than 2 weeks, spitting up the sputum that it's blood stained. Yes. Oh. The fatigue. No, yes. All right. No, let's talk to what you have here. What do they mean? Yona di lwana lwana mo. Yellow, green, red. Let's talk to them. What do they mean? Okay, the silver one is for the administration, it's for the management. The yellow one is for the community. The black one is for psychiatry. Oh, no. Yes. And then the green one is a green one. The green one is for midwifery. Midwifery. Kubele. Maternity, yes. So the circle, the The big circle one? one is the sunk one, the Oh. cancer one. Oh, yes. okay. So talk to me, what is your title? Kwena nurse, a sister, nurse, a what? Yes, I'm a professional nurse. Professional nurse. Yes. All right, thank you very much, Mme Angeline Motlana. It's been a pleasure talking to you. Thank you. I can. Sweswo mi yingisela Munghana Lona FM, acting operational manager kusuka a Vaalwater Clinic, va kha va vulavula hi vukorhokeri lebyi va byi endlaka, va kombisa na ku chava ka leswaku tinhlanhla ta vanhu lava nga na xitsongwatsongwana kumbe va nga na mavabyi ya rifuva ti tikomba ti ri henhla ngopfu ka miganga leyi. Swivangelo ku nga va ku ri yini? Hikuva hi tindhawu ta timayini ta migodi na yini na yini, va kombisa timhaka ta ku swin'wana swa swivangelo i matikhomelo ya vaaki hi ndlela yaleyo. Kumbexana we u nga va u kha u pfuneka kwalaho nga kona, kambe ke sweswi ni pfumeleli ni sungula ni hundza hi laha ta vuya yisa mahlweni, kambe sweswo hinkwaswo endzhaku ka leswi. Hi kona ku ta korhekela wena. Afrika wa vulavula 12 to half past 1 exikarhi ka vhiki. Munghana Lonene FM, makombandlela. Yingisela thwi eka SABC Plus. Food for the global. Hi sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM, makombandlela. A ku na un'wana a hi kavanyetaka la, hi fika pfula la swin'wana, ni ta n'wi hlongola hi nkulukumba loyi, kambe hambiswiritano a ku twisa leswi a swi endleka, swi endlekaku le a holo a tendeni leriya. Loko hi kha hi vulavula hi kutani va le ka hi le ku fambeni nongonoko lowuwani sweswiwani, va le ka fiki ka rito ra nseketelo kusuka ka va xiyenge xa vurimi. Mi ta tsundzuka ku laha i tindhawu leti ku nga na timhaka ta mapurasi, ku tele ngopfu timhaka ta vurimi laha hi nga koho. Se hi yo mhaka mi kuma ku va hetelela va vona leswaku xiyimo xi hetelela xi va hi ndlela yaleyi hi nga eka yona sweswiwani. Ya ka nkulukumba Maxele, laha vito ra vona i Amukelani, va suka ka Center for Positive Care. Hewa, positive care, vanhu vo tala loko fika hi ku munhu loyiwani i positive, minkarhi ya ku tala va tala ka va nga swi tsakeli ngopfu, kambe vona ve ri va huma ka Center for Positive Care. I yini Center for Positive Care? Maxele va hi pfuna laha. Maxele, nhlekani. Aye papa. Mi pfukeli? Hi pfukele ka n'wina. A hi pfukela, khensa swinene. I mi Maxele ve le kwihi n'wina, loko laha hi le Vaalwater? Ni Maxele wa le Giyani, ni huma ka Thomo. Ka Thomo. Mara ni kumeka Arsinga. Wa ni nga mi tivi n'we ma ni tivi? E kahle. Ku ka Thomo phela, a ku ri kona, a mi nga ri kona hanya ni Thomo hi malembe ya hina ni. A ni ri kona kahle, a ni ri kona. A hi ta swi vulavula se ni nga ha ri la ka lexi xa moya. A hi vulavuleni Center for Positive Care, mi tirhana na yini laha? Okay, Center for Positive Care i organization leyi tirhanaku na ku lwisana na vuvabyi bya HIV. So tanihileswi mi swi tivaka ku mfumo kumbe Department of Health va na leswi swi vitanaku National Strategic Plan, lexi vulavulaka hi 95 95 95 goal. So goal liyani i ya ku i swigavagava swa ku preventa HIV. So 95% yo sungula yi vulavula hi ku at least loko ku ya fika lembe ro fana na 2030, 95% ya population ya hina South Africa vanhu a va ve va kumeka va teste HIV. Leyi ya vumbirhi yi kombisa ku loko ku ri ku munhu u testa HIV negative, i fane a kota ku va a nyikiwa tiphilisi leti ti vitaniwaka PrEP. And then leyi yo hetelela la lava va nga HIV positive, swi vula ku va fanele va kota ku va yisiwa titliliniki va linkiwa, va tlhela hi sindzisisa leswaku va virally suppressed. Loko ku ri ku van'wani a va tshike treatment, a va tlherisa ya va pfuna ku va teka treatment. So organization ya hina, target population ya hina i ti sex workers, ku nga vanhu lava va ku xavisa miri. So ti key population, loko no mi kombisa nyana, hi nga va hi ri na 5: hi na ti sex workers, hi na lava va tirhisaka swidzidziharisi, ku na vana lavatsongo, ku na population liya ya ti LGBTQI, ya ti gay, na vavanuna lava tikumaku va endla swa timhaka ta masangu na vavanuna kuloni. Ya, hi lava hi kha hi vulavula na vona van'wana sweswi hi khale. Inkomu. Ni le ku languteni, i ncini xi nga mi endla ku mi hlawula tlhelo rero ra vaaki? Hi vo va nga le ku tikeriweni ngopfu, kumbe hi vo va nga ri ku kaleni ka ku pfuniwa? Vanhu lava, tanihiloko ni tirhise rito key population, i vanhu lava va nga na rate ya le henhla ku tsutsumisa xitsongwatsongwana xa HIV. So vanhu valavo swi vula ku loko ku ri ku a hi ngheneleli hi sindzisisa ku va kota ku va va pfuneka hi tlhelweni ra swa ku tshunguriwa kumbe ku kambisisiwa swa vuvabyi, xitsongwatsongwana xi tsutsuma hi xihatla ka vona vanhu valavo. Swi vula ku loko mi nghenelela n'we, a mi ngheneleli mi ku mi nga xavisi mirhi, E-e. mi nga xavi mirhi? E-e. Mi nghenelela mi kha mi ku hina hi kamba ku kwala ku xaviselaneni ka n'wina a ku na mavabyi lama ma nga kotaka kumbe ma ku hangalaka hi ndlela yaleyo? I ntiyiso. Se hi va hi karhi hi lavisisa laha ka vanhu lavayani ku a ku na lava va nga na xitsongwatsongwana lexiya na. Tanihileswi mi swi tivaka, masiku lama vuxokoxoko bya HIV se byi tele ngopfu. Munhu loyi a tekaku tiphilisi hi ndlela ya kahle kumbe hi ndlela leyi nga fanela, a swi koteki ku a nga tluleta munhu un'wana xitsongwatsongwana xa HIV. So hi yo ndlela yeleyo hi va hi karhi hi ringeta ku vanhu lavayani va nga tsutsumisi vuvabyi lebyiya. Lava already va nga na byona, a byi heleli kwalayani, mara hi karhi hi sindzisisa ku va ya mahlweni va karhi va teka treatment. Ti-population teto mi nga vulavula hi tona, Mashele, loko hi kha hi hetisela, i ti-population tin'wani kun'wani ta chava ku humela rivaleni hi mhaka ya ku ti van'wani va va nyenyemuka, va va tsan'wa na swin'wana na swin'wana. N'wina mi vona mi va kha va kota ku va ma mi tirhisana na vona tanihi organization, va kota ku pfuleka va vulavula na n'wina hi ndlela yaleyo? Exactly. Vanhu lava, ka organization ya hina hi na migingiriko leyi va ku karhi hi endla ya ku dyondzisa vanhu, ku nga swi vitaniwa ti-sensitization kumbe ti-group workshops, laha hi va ku hi karhi hi va hi dyondzisa munhu un'wana na un'wana hi timfanelo ta yena. Tanihiloko na siku ra tolo a ku ri siku ra timfanelo ta munhu un'wana na un'wana, so hi va hi sindzisisa ku vanhu lavayani va kota ku va va dyondzisiwa hi timfanelo ta vona, naswona va nga tsoniwi vukorhokeri bya vuongori eswibedhlele hikokwalaho ka ku va langutiwa va ri vanhu lava xavisaka miri. And loko mi ta swi langutisisa kahle, hi tlhelweni ra hina, loko hi karhi hi endlisa vulavisisi, vanhu vo xavisa miri, loko mo languta, un'wana na un'wana wa xavisa, mara swi va xavisa hi tindlela to hambana. U ve hi fike njhani laha ka ku xava na ku xavisa na ku xaviselana? Ma ma pfa mi nghena ka sweswo kumbe a mi ngheni loko mi kha mi pfuna vanhu lava? No, loko mo va mi karhi mi lavisisa hi vuenti, xiyimo xa tiko ra hina loko swi ta etlhelweni ra swa mintirho swa tika swinene. So mara hi karhi hi nga swi tsan'wi kumbe ku alela ku vanhu va kona lava va va xavisaka miri hi ndlela ya ku vo swi tsakela kambe um nhlayo ya le henhla leyi va ku hi karhi hi vutisisa ku va ku ri swiyimo swa vona kusuka emakaya eh swiyimo swa ku pfumala mintirho ku na vanhu lava nga eh na maphepha lava nga dyondzeka swinene mi kuma ku ha va kuma va karhi va endla ntirho luwa so loko mi lavisisa ku eh i ncini lexi endlaka ku va ze va endla swilo swa so mi kuma ku eh xiyimo xa timali a xi tshamisekanga eh Se a ni ku yi hetile kambe ni vuye ni fika la ka ku ni tsundzuka ku xivutiso lexi kumbexana maxela ni mi vutisangi xa ku loko va mi ka mi va mi ka mi va pfuna ku va va kota ku tiva ku eh va nga veka vutomi bya vanhu vo tala khombyeni loko vo tshika va va na mavabyi lama ku na nkama wun'wani mi fikaka mi vona ku tinhlayihlayi ta voho leti ti nga va ku ti ri na mavabyi yo hambanahambana ya lama ma nga vekaka va vanhu ekhombyeni ti le henhla hi ha swi hleketa ku swi nga va ti ri henhla kumbe ha swi hleketa ku loko to tshika xitsongwatsongwana xi khoma wun'we wa vona hi hi ku ya hi mhaka ya ntirho wa vona xi nga khoma xi nga hangalaka hi rivilo ro chavisa kambe xivutiso i ku swa koteka ku mi kota ku swi vona ku vanhu lava nga lavo tala va vo va na switsongwatsongwana kumbe vanhu lava tala va vo va na mavabyi Eh swa koteka kambe hi nge swi koti ku va hi swi vona hi matihlo so hina hi na leswi hi swi vitanaka cohort hi landzelela loko ku ri ku hi sungule hi sungula eh ku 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 nyika munhu woloye vukorhokeri bya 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 rihanyo eh hi nyikiwa program hi ku ya hi ti-cycle ta 3 years 3 years so munhu woloye loko hi sungula na yena hansi hi fanele hi ya heta na yena oh yeah grant hinkwayo so swi vula ku loko ku ri ku ku na lava va nga group ya vanhu lava nga na xitsongwatsongwana lexiyani hi va fambisa hi ntlawa wolowo hi karhi hi va nyika dyondzo hi ku ya hi ntlawa wa vona so sweswo swi endla ku mi kuma ku hi kota ku landzelerisa ku eh xiyimo xi biha kwini hi kwini la swilo swi nga le ku oloveni ku ya emahlweni se leswi ku ngo vonaka ku kha ku ya ku pfula tindhawu to tala ta mabindzu ya lama hi vulavulaka hi wona ngopfungopfu swi nga va swi vula yini hi tlhelo ra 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 ntirho wa n'wina na ku kumeka ka n'wina eh, a swi nga ri ni nga mi nyika xikombiso a giyani laya ku ya a kheto a swi nga ri kona malembe ndzhaku swi koho sweswi Yeah. eh, na tin'wana tindhawu leti nga tiveki tanihi center for positive care swi vula ku swi mi tatela ntirho xana mi kumeka kwihi mi kumeka limpopo tiko hinkwaro sweswo sweswo eh swi va swi karhi swi wu tata ntirho swinene mara lexi nga kona i ku eh a hi tirhi hi ri hexe um ku na tin'wani ti-organization ku fana na leyi a Sekhukhune um yi vitaniwaku i Humana People to People hi tirha ntirho wo fana okay hi tlhela hi va na um Mopani um HTT Hlokomela Trust yi tirha hi vanhu va le Mopani kasi hina va Center for Positive Care hi kumeka eCapricorn um eka ti-sub district hinkwato Polokwane Molemole Lepelle na Blouberg so ya hi yona ndlela yeleyo ni vona nga ku ntirho wu ya wu karhi wu tala swinene mara eh, program ya hina yi introduce leswi vitaniwaku economic empowerment vanhu lavani a hi fanelangi hi va lahlela mavoko i vanhu lava faneleke va kuma ku pfuneka ku ya emahlweni um ka mavhikinyana lama nga hundza a hi karhi hi hlanganini tanihi province hi languta ku next cycle ya funding leyi taku i ncini lexi hi fanelaka hi xi antswisa hi tlhelweni ra ku vanhu lava lavaka ku tshika entirho luwa va fanele va pfuneka njhani hi recommendini swilo swo fana na ti-internships kumbe ti-learnership leti vanhu va fanelaka va tikuma ti ku va va nyikiwa ti-small a va ri ti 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 ti-skills eh ta migingiriko ya mavoko ku nga va ku ri ti-saloon na swin'wana na swin'wana sweswi va kotaka swona Mashele nkarhi wu hi vondzokile kambe ni khensile swinene leswi mi nga ta na swona namuntlha siku ra n'wina ri ve lerinene inkomu papa a khensa i Mashele amukelani kusuka aka Center for Positive Care va hi fikisa makumu ka xiphemu xo sungula xa nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela i mina ya ta ku bela awara yan'we a hi kumeni mahungu ya misava na Bongi N'wamun'wanati Maluleke ya Bongi Khensile Bongi N'wamun'wanati Maluleke khensile swinene hi nkarhi wa walowo wa mahungu hi ndlela yeleyo i nkarhi wa ku hi yisa mahlweni na nongonoko ya hina Afrika wa vulavula sweswiwani eh a xitejini ku le ku vulavuleni tatana Solanka eh Mlambo lava hi kha hi bula na vona sweswinyana hi khale hi vo va nga xitejini sweswi va nge le ku vulavuleni eh ku ta langutiwa ngopfu ka timhaka ta eh vukorhokeri lebyi tanihi Limpopo Provincial AIDS Council va yi byi endlaku eka vaaki eh, hi ndlela leyi mi va twile va kha va kombisa vuxaka exikarhi ka eh, mavabyi ya rifuva na xitsongwatsongwana xa HI hambi ku ri mavabyi ya AIDS hi ndlela leyi kambe ke va ta hi twisa ku hi ta twisa mhaka leyi kantswa a hi amukeleni tatana Ndave Ramakuela. Bundave Ramakwela va suka eka eh, xifundzankulu xa Limpopo eh, tanihi muvulavuleri wa xifundza hinkwaxo hi vo hi bulaka na vona nhlekani wa siku ra namuntlha. Bundave, nhlekani mi amukeleni ka Munghana Lonene. I nhlekani Khalangana ndzi hinkwavo va Munghana Lonene FM. Hi hlanganile la Amabatlani Sports Ground namuntlha la Vaalwater. Xikongomelo ku ri ku tla kumbe ku languta ka timhaka ta siku ra misava ra mavabyi ya ya rifuva. Mi ku yes you and I can end TB. Swi vula yini nhlengeletano wa muxaka lowu tanihi xifundza mi lava ku fikelela yini? What we have noticed as government is that there's still a lot of prevalence of TB, or Xifuva as you call it, amongst our population. It kills between 1.3 to 1.6 million people per year. So if there's a pandemic, TB is one of them, more than what we have done with COVID. That COVID was for a short spell, but this has been in existence since it was discovered in 1883. So that's why we believe that we can't keep quiet. We need to strengthen campaigns that are dealing with issues of fighting TB. And then that's why today we are joining the world to say that we can't wait for the 1st of December when we're dealing with issues of HIV and AIDS, that let's highlight TB as a site of struggle on its own, so that we should fight it. If we can see the world deaths reducing from the 1.6 million 2023 to lower numbers, we'll be very happy. The same thing about our own province is that we want men and the communities at large to be aware of the extent of TB, how it affects our lives. And that if we don't know that, we will go on behaving irresponsibly or not even taking care of things that will make us live a lot longer. So that's why this campaign is very important. And we have called on partners, the SABC, we have called on all the people to come in here. We are using this as an opportunity to highlight the plight that we have, and that the campaign says, yes, we can end TB. It speaks now not just to individuals. It's not only government's responsibility, it's a partnership. And that's what we're trying to emphasize, that if we get together, we'll be able to end the TB. We were able to stabilize, if not end, COVID. Yes. How did COVID affect your programs of fighting TB, if any? Well, what had happened during the time of COVID is that the emphasis was on fighting COVID. So a number of people, for example, those who were on TB treatments, had given up almost on their treatment and had reneged. And that had led to an increase in the number of infections. But we know what TB is related to a number of other conditions. There is also people who are vulnerable, particularly those who are living with HIV and AIDS, and those have far more vulnerable opportunities if they don't take care of their medication. And that was one of the cases that had happened before, and we had seen a prevalence of that within the communities, and we had to really fight. That's why in our campaign, going to the 1st of December 2022, we said that we are going to use a multiple approach to deal with issues of HIV, AIDS, of TB, as well as COVID, so that we don't lose any of the focus in the campaigns as we go ahead. And that's why even today, we still talk about those in relationship. A hi tseleni Butindave, namuntlha hi la Amavatlani. Ku nga va ku ri na xin'wana xi nga mi susumeta ku mi ku e-e a hi yeni ni ya swi ndlela Amavatlani? Not really. Like we have said before, government programs go according to districts. We allow one district to host an event, and this time it was Waterberg's opportunity to host a World TB Day. We had yesterday an opportunity for Sekhukhune to host the Human Rights Day. So we move around in that way, and it's not necessarily because of prevalence alone in this area, but that people of Waterberg will have an opportunity to have a highlight in presence of the services. So we're not only providing the service of about TB. You have seen across here there are over 15 departments that are exhibiting a number of activities from SASSA, Home Affairs, and others that will allow people to come and exhibit and make people access some of the services for government that today that they couldn't normally do. Okay, Ndave khensile swinene ku va hi burile hi le ku hlanganeni mi ta ze mi ta mi ta tirha ka Afrika wa vulavula. Ku se masiku mambirhi hinkwawo hi kha hi famba swin'we. Inkomu. A khensa. Sweswo miyingiselo Munghana Lona FM i nkulukumba Ndave Ramakwela, vona va suka ka xifundzhankulu xa Limpopo tanihi muvulavuleri-nkulu hi kha hi languteka timhaka ta ku hikokwalaho ka yini hi tikuma hi ri la. Va ku tanihi xifundza va nge swi koti ku yima va ku hi yimela siku ro sungula ra N'wendzamhala laha ku nga ra timhaka ta mavabyi kumbe ku lemukisa hi timhaka ta mavabyi ya xitsongwatsongwana xa HI na mavabyi ya AIDS hi ndlela yaleyo. Se va nge ri sweswo hinkwaswo swi endle leswaku tanihi xifundza va teka xiboho xa ku a hi teneni la hi ta hi ta kota ku va hi lemukisana hi vona ku hi lwisa njhani timhaka ta ku hangalaka ka mavabyi ya rifuva. Ivi ke, loko va vulavula ku ya mahlweni va vutise na timhaka ta ku ri xana hi fike njhani ka ku va ntirho lowu wu ta wu ta rhurheliwa laha, va ku, E-e, wu, ku, minongonoko ya mfumo yi tshama yi kha yi cinca-cinca, ku twananiwa ku ka xifundza lexi namuntlha hi ta famba la, mindzuku hi ta famba le, mindlwani hi ta famba lahaya, sweswo swa ku taniya. Se va nge ri, hi yo mhaka tolo a hi ri ka Sekhukhune hi kha hi tlangela siku ra timfanelo ta ximunhu, namuntlha hi tikuma hi ri la aVaalwater, ku nga a Waterberg, na koho hi ta hi ta lemukisa hi timhaka ta mavabyi ya rifuva. Se sweswo hinkwaswo ku va ku ri ku cincana loku ku va ku ku ri koho ku ya hi tindzawulo hi ku hambana-hambana ka tona hi ndlela yaleyo. Se nongonoko wa Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM, makomba ndlela va lava hi bula na vona i nkulukumba Ndave Ramakwela. Sweswiwani hi nge le ku vulavuleni ku na ntwanano wo karhi lowu nge le ku twananiweni exikarhi ka lava va Limpopo AIDS Council lava nga hetelela va yisa na tsalwa ra swivilelo va ri kongomisa ka acting premier lava hi hala tlhelo ku nga ta va vona xivulavurinkulu xa ntirho wa siku ra namuntlha. Tsundzuka ntirho ntirho lowu nge le ku fambisiweni hi tatana Rogers Monama tanihi MEC wa timhaka ta nhluvukiso wa ikhonomi, mbangu na vupfhumba a Limpopo. Hi vo va fambisaka nongonoko wolowo lowu hi nga ka wona kusuka halenu a Mabatlane Sports Ground a Vaalwater eka masipala wa Modimolle Mogopong hi ndlela yaleyo laha ka xifundzantsongo xa Waterberg na ku pfumela ku i Waterberg hi ndlela yaleyo swi vula ku na tintshava leti nga tala mati kumbe tintshava ta mati tindhawini letiwani ene i ntiyiso ku na pfumela ku tintshava leti nga tala mati hi ku ka tikomba ku a hi ndhawu ya ya ku va njhe a ku omangi a ku na ripalapala kumbe yini ku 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 tikomba ku mpfula yana na sweswi ni vulavulaka a timovha ta bodlomela swi nga swikombiso swa leswaku mpfula yana na laha hi nga tlela ko tolo a yi na swinene yi ne ngopfu swi tikomba a ni tshembi ku va byala tindluwa hala a va fani na ku lomu ku byariwaka tindluwa hi ku loko mi ze mi byala tindluwa xikan'wekan'we mi va mi endle leswaku Ku hetelela ku va na xiphiqo xo xolexo lexi xi fambelanaka na timhaka ta ti fambelanaka na timhaka ta vukorhokeri byo byolebyo. Nongonoko wa Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM a hi tweneni ku le xitejini va ri yini MEC. We really appreciate for the discipline that you have demonstrated. Thanks very much. Ke tlo kgopela cultural group ba re rendere one item re tle re kgopele ge le fetša the acting premier a tla re fe message ya letšatši immediately a fetša le re fe koša e nngwe gape ya culture. Hi sweswo mixero Munghana Lonene FM valavo i mutshamaxitulu wa kumbe mufambisi wa nongonoko lowu se ku lava ku ta vulavula acting premier kambe ke ku ta sungula ku va na ntlawa wo karhi lowu nga ta va wu kha wu wu cina wu kombisa timhaka ta ta mfuwo na ndhavuko eka ndhawu leyi nga ka yona a hi ndhawu leyi yi nga na vanhu vo tala ndhawu leyiwani mingisirome i tindhawu leti ta le mapurasini ko va na muti laya ko va na miti mimbirhi minharhu laya se loko hi ta ka tinhlayanhlaya ta vanhu lava va nga koho la exifundzheni ntsongo lexi hi nga ka xona a hi vanhu vo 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 tala ku fana na swifundza leswin'wana i xin'wana xa swifundza lexi nga na vanhu tinhlayanhlaya ta le hansi loko swi ta ka timhaka ta ta vanhu lava va va kumekaku la xifundzheni kambe yin'wana mhaka leyi nga koho minxirhome i timhaka to to letiya ta ku loko hi langute xiyimo xi te tani sweswi ko va kha ku langutiwe ngopfu ka ku langutiwe ngopfu ka timhaka ta leswaku sweswiwani i mhaka ya ku va ku langutiwa kumbe ku yisa mahlweni na timhaka ta ku lulamisa timhaka ta ku va ku lemukisiwa xintshungwani xexi kumbe vaaki lava va nga va nga kona la va lemukisiwa hi mhaka ya ku va ku langutiwa ngopfu ku xana loko se xiyimo xi te tani um swi nga va swi vula yini hi tlhelo ra ra ku va ku vulavuriwa kumbe hi tlhelo ra ku va ku langutiwe ngopfu um hi timhaka ta eh ta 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 ku lwisana na mavabyi lawa hi vulavulaka hi wo hi ndlela yo yoleyo hi ta ringeta ku ku tisela mbulavulo wolowo tanihi sweswi vinyi va nkarhi va vulaka tani ku eh va ta tsakela ku mbulavulo wolowo wu kota ku va eh wu ya emahlweni eh hi ndlela yeleyo se eh ta va hi kha hi twa ku eh, eh tatana eh mahlaji eh Ruben lava va sukaka ka tanihi hi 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 provincial TB ambassador xana swi va swi kha swi vula yini eh hi yihi mintirho leyi va talaka ku yi endla hi ta va hi kha hi twa hi vona eka nhlekani lowu loko hi bula na vona namuntlha kwala hi nga kona mingiseri wa munghana lona fm ni ku byerile ku ri ku na ntlawa lowu nge le ku eh endleni eh minkombiso ya kahle ya ku va eh ya ku kombisa xintu lexi nga kola kambe yi nga va ni nga heti nkarhi ni amukela eh, tatana Rubin eh Mahlachi And hambi ni yi hlaya swona va ta ni va ta ni lulamisa loko ni nga hlayangi swona kambe eh a ni vona nga ri ni yi zamile la buti Rubin nhlekani mi pfukile Me vukile me vutla ke ke bole- ke- ke- ke tsogile a ke bolele sepedi ka gore ke se- ke leleme la gešo e ana mina ni ta va ni kha ni vulavula xitsonga ni tshemba hi ta va hi kha hi twana ee ya ba tla nkwa ya Ee. eh namuntlha mi tela a a falvater a hi sunguleni la ve ri n'wina mi tb ambassador va vula yini Hello? Ma- oh okay Yeah. so it means all of us let's switch to english then because it means you can't hear me in xitsonga A re bolela setsonga ni vulavula xitsonga ee ke tla no go theletša so ka okay ni ri they say you are a provincial tb ambassador yeah va ra u ri keng va vula yini hi okay sweswo provincial tb ambassador ka 2003 ke ile ka itemogela maswao a tb mo e leng gore ke ile ka ikwa ke gohlola ke sena takatso ya dijo ke tšwa dikurumela bošego ke sesefetše eh, ke ke ikwa dipeine gareng ke mo ke ileng ka itemogela maswao ao ka ithomela tleliniking ka ya ka hlalosa gore ke na le dika tše ke di hlalositšeng tša go swana le go gohlola tekano ya beke tše pedi ke gohlotše sehuba sa madi ka gohlola um mo e leng gore ke be ke sa tsebe gore ke tla re ke eng ke ile ko tleliniking ya ga mathabatheleng tleliniki ya gešo ba re go nna ba re no um ba mphele segohlola nka re se lebotlolo la go gohlolela ka re ge ke gohlolela ka mo go lona ba mpotša gore ke tšee matšatši mabedi ke re ka morago ga matšatši a mabedi ke tle ke hlole dipoelo then ke moka go bile bjalo ke ile ka latela molao wa le ka mokgolo gore ba ntlhaloseditše ka gona um ke boile ka morago ga ge ba ntaeletše gore ke boe ka morago ga matšatši mabedi ke e ke boa segohlola sela sa ka se ile sa hlalosa gore nna ke na le TB bjalo ge se hlalosa gore ke na le TB ba ile ba re go nna um ge e le gore um motho wa ga mahlatši o nwa jwala o lese go nwa jwala ge o kgoga o lese go kgoga ge e le gore go ne le hlare tše dingwe tše o di šomišang tša sepedi o di lese ke ile ka ba thaeletša e leng gore ke ile ka hwetša gore ka gore TB e be e mphele challenge ye kgolo mo e leng gore ke be ke sa tsebe gore nka dira eng ka gore ke be ke timetše ke mabone ke ra gore go be go sa bereke selo godimo ga mmele wa ka mo e leng gore ke be ke hwetša gore ke bothata ka gore ke ntate ka gae ke swantšwe ke tšweletše dijo tafoleng ke ye e leng gore e be e ntshwenya kgopolong ya ka ene le batho ba ntšea ka mokgwa mo ba ntshega ba re no um ba mphele maina ba re ke nna metsanyana ka re be ke šika ka lebotlolo ke nwa meetse ge ke gohlola ke nwa meetse ya now eh eh mi te ri loko mi twe ku mi vona ti ti titshwaetso tela mi te eh, li tumile tliliniki mi ya ya tliliniki ke ile tliliniki mara ve ri vavanuna there is a saying gore men don't go to clinic ya banna problem ya banna ya rena banna ge re hwetša gore re ya gohlola re ne go ipotša gore segohlola se o ka re re abetše bagalajo ba gale mo e leng gore um a re a re kgone go amogela jwalo ke be ke leka go hlohleletša gore hle rena banna a re lekeng go ya tleliniking re ye re tšee diteko ka gore tleliniking ke mahala ene diteko ke mahala Mo e leng gore re tlo kgona go imamela ra boela sekeng ka mokgo re be le gore be re le ka gona. Ya. Eh le rile e n'wina Robin Mahlatši. Ya. Okay, nkhensile swinene. Ya. Eh, mi huma kwihi ka Mathabatha? Ka Mathabatha. Eh, a hi ri kona ka Mathabatha siku rin'wana eh hi ntirho wo yelana na walowo hi World AIDS Day kumbe swin'wana. Ya. E le nna e ke le gona wa gopola. Ya, a khensa swinene buti Robin ku va mi kota ku fika haleni. Okay, le nna ke Se swi vula ku kumbexani mi nga si famba swi vula ku it's, it's possible ku ri you can have tb and be cured from it ya kore go kore TB O ka se re ka gore e ile ya go tsena wa, wa re e ka se tle ya tle ya go tsena gape. Ge e ile ya go tsena, ge o ka no dira phošo gape wa, wa hwetša e le gore o sa boelela gape, um ga o kgone go ka hlompha ge o gohlola, e tlo go tsena gape. A e ne gore e ya go tseba, e no boela ya go, e ka go tsena 2 to 3 times, e go, e go swara gantši o, ge o ka se, o ka dira phošo ya go se latele go le ka mokgwa o baoki ba hlalosang ka gona. Bjalo, ke be ke leka gore hle batho bešong, um um dirang diteko, diteko ke mahala, diteko ga ba patediše, diteko ke bone ka nna ke fodile, ke fresh. Le gane bjale go ka mpona o ka se tshepe gore ke nna ke fodileng E ka le bona ka suit ye lena e le Ya, botse no, le yona. ke, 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 ke gabotse E le kudu. gore e o na le TB mo wa kgona go fihla. No, mabone a ile a tima. A ile a tima mo e leng gore mme ka gae, ei, e ba a swerwe ke stress, a re ntate wa ka ga a sa kgona selo kamoreng, mabone a timile, ga go sa na, ga go sa kgonega selo. Mara ke rile go nwa dihlare tekano ya kgwedi tše tharo go iša go tše nne, ka kwa le nna ke bowa. Ke be ke na le bana ba babedi, gantši ke na le bana ba four, go bontšha gore ke fodile. TB ya fola. A re le Ene, kwele. ya, ya. E khensile swinene papa Khensa. Ya, go leboga nna. Inkomo. Danko. I sweswo mingisi ro Munghana Lona FM va lava hi bula na vona i buti i papa Rubin eh Mahlatji kusuka hala ha Mathabatha kambe namuntlha va tela tanihi provincial TB ambassador lava hi nge le ku vulavuleni na vona eka hi languta ka timhaka ta eh mavabyi ya rifuva. Va kombise timhaka ta ku va kume eh swikombiso swa ku ongeti eh va twe va vona va kha va sungula ku ku ondza, va vona ku eh va khohlola ku hundza mavhiki yambirhi va nga ri na ku tsakela swakudya, eh kun'wana loko va khohlola xikhohlola xi tikomba ngati, sweswiya hinkwaswo ivi swi hetelela va sweswi va ku badla nyuku loko munhu a tlele na madyambu, ivi hinkwaswo sweswo swi endla leswaku va teka xiboho xa ku ni ya etliliniki. Se loko va ya hi voxe etliliniki swi tlhe swi hi kombisa timhaka tetiya hi vulavulaka hi tona ta ku um swi tlhe swi hi komba timhaka tetiya va vulavulaka hi tona ta ku swi vula ku ku loko xiyimo xi te tani um vavanuna van'wana va koho lava va kotaka ku tiyisa um a ti a titliliniki hi vona vinyi, hi ku minkarhi yin'wani ku na miehleketo na mavonelo ya lawa ya ku kombisa ku tanihi va xinuna a hi twanani ngopfu na ku ya titliliniki. A ni tivi ku swi na ntiyiso ku fika kwihi, kambe hambiswiritano um va vula tani va ri um ku yiwile titliliniki ivi va kota ku ya va kuma vutshunguri. Loko va kume vutshunguri byo byolebyo na sweswi hayi va pfuke xikhale. Se ni va vutisile ku a se loko munhu a ri na TB swa koteka ke ku munhu a fika la? Se ivi loko ni va vutise ku swa koteka ku munhu a fika la, se vona va ku e hayi kahle e ni ku swa koteka ku munhu a fika la, hi ku um loko ni nga se khomiwa hi TB muti wa mina a ku ri mina na nghamu na vana vambirhi. Sweswiwani endzhaku ka loko se ni tshunguriwile, hayi se muti wa mina na nghamu na na vava na vana va mune. Se swi komba ku ku i tlhelo rin'wana leri eh, va nga hetelela va hi komba rona. 25 timinete ntsena yi bile awara ya 13. Sweswiwani mi va twaku lava nge le ku vulavuleni ku lava ku vitaniwa xivulavuri xinkulu xa siku eh, MEC Dr Phophi Ramathuba, ku nga voho eh, eh, va nga yimela premier namuntlha. Kambe lexi hi nga ta xi endla sweswi i ku eh, hi ta hi ta ya ka ka tinhlokomhaka ta mahungu ku nga ri khale, ivi loko hi heta ku ya ka tinhlokomhaka ta mahungu ivi kusuka kwalano hi teka mbulavulo wa vona thwi. Kambe ke loko hi ka hi teka mbulavulo wa vona thwi swi ta vula ku eh loko ku ka u teka mbulavulo wa vona thwi swi ta vula ntsena ku eh loko fika nkarhi wa swinavetiso, swinavetiso swi ta nghena ivi hi ya mahlweni hi ndlela yaleyo ku kondza va heta mbulavulo, ivi loko swo koteka hi ta vulavula na vona, loko swi nga koteki hi nge vulavuli na vona. Na koho loko hi teke mbulavulo wa vona a swi nge he sindzisi leswaku hi vulavula na vona. Kambe sweswiwani hi muyingiseri wa Munghana Lona FM hi ta va hi kha hi kota ku twa ku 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 endleka yini eh kusuka le hi vulavulaka ha koho hi ndlela yo yeleyo, hi laha se hi lava ku ya kona. Se eh MEC va fikini, a hi va tweneni, ni ta vuya ka n'wina loko se hi kha hi ya ka tinhlokomhaka ta mahungu. Waterberg dumela ya roka Limpopo ya roka. Ke a leboga program director e le bona molekgotla phetiši ntate Rogers Monama Kanyane. Ke kgopela le ntumelle ke thome ka go dumediša modudi wa mathomo mo seleting sa rena sa Waterberg e le bona executive mayor ntate Maurice Mataboge. Ke dumediše gape modudi wa mathomo wa mmasepala wa rena wa mo Modimolle Mokgopong e le bona ntate Sebolai. Ba tsamaya le spikara sa bona le chief whip le makhanselara ba bangwe. Ke dumediše gape ba apara dinkwe ba ka difokeng ba ka mošate bona beng mabu. Ke thome gape ka bona modulasetulo wa ntlo ya bogoši mo selotong sa rena sa Waterberg e le bona bo Mahlangu. Ke bone gape motswadi yo mongwe wa ka Kgoši Matlala a šebale Ba rata gore ke nna le bona di yellow bone mo Waterberg. Ha o gana o ka lebelela Comrade Knox o tla bona gore re bolela nnete. Ke tamiše gape kgoši, kgoši ya ka, Kgoši Ledwaba le magoši a mangwe ba ke sa ba bonang ba ba leng fa. Ke tamiše gape Bona maleloko a le a AIDS Council go tloga go Local AIDS Council e etetšweng pele ke meyara go ya go District AIDS Council e etetšwe pele ke Executive Mayor, Limpopo AIDS Council e le mmamohla modulasetulo wa wa yona e le bona Ntate Molambo a ba tsamaye ba le noši le maloko le mekgatlo ka moka ya go tšwa go di civil society ka moka rena re a le tamiša. Re se re leng sona ka lena. Ke tamiše gape o a emeletšeng balwetši ba rena ka moka ba nkile ba fola le ba ba sa lwalang, re mmitša TB Ambassador e le bona Abuti Rubeni Mahlatji. Ke tamiše go tloga go di sector tša go fapafapana, re bone bomme go tloga go agricultural industry. Ke tamiše lena ka moka bašomedi mmušo go tla mafapeng a go fapafapana. Ke re go lena, rena re baromiwa, ke romilwe ke emetše Thonakgolo Ntate Morena Tšhupu Mathabata, Ba rile ke le leboge ka moka lena, ba rile ga ba le, ba le, ba le mema, ba re etlang letšatšing le, re tle re nne fase re lebelele gore ntwa ye ya rena ya go lwa le bolwetši bwa TB e tla kae. La decida go tlogela dilo tše lena tša bohlokwa ka go fapafapana, la tla mo. So ba re ke le leboge for taba eo. Ba re ke le bontšhe gape gore Leeto la rena la go lwa le bolwetši bo ba TB for mengwaga e mentši e e fetileng, re thoma go bona tswelepele, re thoma go bona lesedi. Ba re ke le botšeng gape gore TB le ga re bona ba go tshwana le abuti Rubeni ba bontšha gore e a fodiša. I sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela va lava va twaku i acting premier la ka ntirho lowu hi nga ka wona eh, dokodela Phophi Ramathuba. Eh, sunguleni hi twa ku mahungu ya misava ya awara ya mbirhi ya ta va yimisekini kusuka kwalano hi ta vuya yisa mahlweni eh, mi twa mbulavulo lowu eh, lava nga studio hi ta kombela mi endla tani ku loko ku fika nkarhi wa swinavetiso swi hundziseni eh, ivi mi tlhe mi vuya mi kha mi vayingiseri va kha va twa mbulavulo lava nga ta va nga swi twangi kona hi ta hindza hi cinca kona hi vulavula ku ya emahlweni kambe sweswi a hi tweneni ku hlula a ni fani magayisa uri mahungu ya misava ya awara ya mbirhi ya ta emisekweni ya guys khenseli gayisa khenseli swinene tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya mbirhi sweswiwani a hi yeneni mahlweni hi twa ku um va ri yini mec dr poppy ramatuba hi ku yimela premier chupu stanley mathabatha eka ntirho wa eh, ku languta eka timhaka ta eh, mavabyi ya rifuva eka misava hinkwayo namuntlha hi hi ri la a Mabatlane Sports Ground a Vaalwater. Wa hwetša gore mašole a mmele wa gae ga a kgone go fihlela mo a e lwantšhang, wa hwetšwa a tshwarwa ke diko, dika tšele tša go gotlola le go tšwa sethitho le go se rate takatso ya dijo, ya dijo e fele. Ga le ka bona ba bantši Ba, re na le yona, e no ba gore a e bonagale ka gore re a e lwantšha. That is why ha ke bona ba go tshwana le bo mme bo eh Mochotia, ke le bone le sa, le sa ba theeletše ba bolela, ba ba dutšeng kwa. Ke ka lebaka la bona, le bona re ema mo re sa tshwara di, ke di TB. Ka gore ke bona ba ba lemang dijo tše di, re di jang. Ntle ga dijo. That is why le bona gore o, o lwala bolwetši bo easy. Mara ka dijo tša go fepa mmele, Di ra gore mmele o be le mašole a go lwantšha yona kokwanahloko e. That's why le bona re le mmušo, re le Limpopo AIDS Council, re berekišana le bona bo, bo, bo rapolase. Ga o bona molemi, gantši le nagana gore mmereko ole a se wa maemo. Actually, ke wona mmereko wa go phala mebereko e mentši including le ya go epa mekoti. Because le yena ole wa rock driller ha a sa ja a ka se itshware a driller. Le ngaka ha e sa ja e ka se o tlhahlobe. Le bana ba be ne ba bina ka gore ba jele. Mpa ya rena ke yona ya bohlokwa that's why batho ba le bohlokwa mo lefaseng ba re tshwentše re ba hlomphe ke ba re ba bitšang gore ke di farmers. So ha le sa hlomphe di farmers a ke tsebe le tla hlompha bo mang. Ha le le sa hlomphe di farmers le se ka bolela ka breakfast, le se ka bolela ka lunch, le se ka bolela ka supper because everything you talk about from breakfast, from lunch, from supper ke ya di farmers e tšwa go matsogong a bona. Program Director, re re rena re le Limpopo Despite gore bolwetši bo re a kgona go bo thibela, re a kgona go bo ilafa, re sa batho ba bo rena go na le ba ba sa palelwang wa hwetša ba tshwere ke bolwetši wa hwetša ba hlokofala. Se re se boneng gore se dira gore batho ba hlokofale ke tša mathomo batho ba rena a ba nyake go nwa treatment goba ba enywa treatment ba e fetša. Batho ba bo rena problem ya bolwetši bo ba TB ke gore ha TB e ka o tshwara mmamohla ra o fa treatment. I'm sure Rubeni na tshwentše a le tlhalosetše gore nako e di community health care workers ba mo kry-a a lwala kudu. I'm sure ba re lo mo testa ba ra ba seno mo fa treatment. A ra seno nwa treatment the first 2 weeks after o seno nwa treatment go gohlola go a tsamaya. Go tšhol, go, go tšholoka, sethito sele se a tsamaya. Takatso ya dijo e a tla. Mmele o a boella. Mabone a a rileng a a tima, a a switcha on. Load shedding e a tsamaya. So bontši ba lena, kudu-kudu bontate, the moment load shedding e boya, napile o re, Aowa, di-treatment tše a di sa hlokega. Wa tlogela go di nwa. Unfortunately, Ha o tlogela TB treatment ka gore o kwa eh, o ka re o fodile, a wa fola. The, the bacteria ele e suppressitšwe ke di-treatment, ke diokobatši tša yona, a e so fole. E a robala ya o sa o direla mathata. Bjanong o tshwanetše o di nwe until 6 months e fela, because after 6 months Di treatment tšele di tla ba di feditše and then that bacteria will be dead. Therefore ke gona re kgone go declare gore o fodile. Ke a tseba mo gare a rena le ga ba sa re introducer officially, ke bone go na le baruti ba bangwe. Ba bangwe baruti dikerekeng tša rena re a le, le, le a re šaetša. Le a re šaetša ka lebaka la gore rena re le mmušo, mmušo o bereka le baruti. Mmušo o nyaka baruti ba tlo rapelela balwetši ko dipetlele. Mo le re šaetšang ke ga le hwetša balwetši ko dipetlele ba boditšwe ke ngaka gore a nwe dipilisi whether ke tša TB, whether ke tša tswikiri, whether ke di ARVs. Lena la mo kgopela gore rena re a o bona ka mahlo a semoya, mahlo a Jesu Kriste gore bolwetši bo fodile, tlogela dipilisi tše. Ene o di tlogela ka nako tše virus goba bacteria e no ba gore e robetše. Ha se no fetša o di tlogela, bolwetši bo boya ka maatla. Wa hwetša re bolela gore o tshwere whether ke MDR or drug resistant TB. If ke taba tšele tša di HIV, o hwetša le gona di regimen tše re na leng tšona o ba resistant mo tšona. The next thing a re mo fa mašole a mmele wa gae le yena a palelwa. Wa hwetša motho a re tlogela mo lefaseng. So re re go lena baruti, nna nka se tsoge le letšatši la mohlolo ke tlogetše balwetši gore ba se ka rapela. Le lena le letšatši la mohlolo, le se ka botša balwetši ba tlogele dipilisi. A se lena le ba fileng tšona, ke rena re ba fileng tšona. Dirang wa lena mošomo, le rena re dira wa rena. Lena rapelang, ka re bohlale ba mathomo bo, bo, bo Modimo a re fileng, ke bona ba gore re mo tšhabe. Ga re seno fetša go mo tšhaba, a re fa bohlale bao ba le dingaka le baoki, bao ba le ditsebi. So Modimo o le fa, o, le receiver healing through rena. A ke re baruti, le ka mo kerekeng, ha ntše o rapela, ke tseba eh, Honorable Monama o na le o donata Benz ko kerekeng. A le re why Modimo a sa e tliša personally? Le re God spoke through Honorable Monama. Le rena ha le lwala, God speaks through Doctor Ramathuba. So stop telling our patient to stop taking medication. A se tša lena, ke tša rena. A se dipilisi tša lena, ke dipilisi tša rena. Ke rena re tlo botšang balwetši gore ke nako ya go stopa treatment. Gona bjanong balwetši a ba nwe treatment. Eh, Executive Mayor, o tseba botse gore ke berekile kudu kwa Mokopane, sepetlele sa Voortrekker. Ke gopola tšatši le lengwe o mongwe wa di-ambassador tša HIV a emelela a kgopela gore address. A re, Mamohla ke nyako le addressa ka gore moruti wa ka o gona today. A re, Ke a le botša setšhaba gore moruti o wa ka O mpoditše tšatši le lengwe gore ka gore o nrapeletše, kokwanahloko e fedile. You know, eh, Mister Mlambo, gore once we give you ARVs, the viral load becomes non-detected. Ga re ka se detecte viral load, go ra gore o ka sa lwala, malwetši a ditshwikiri le malwetši a eng a ka sa o tsena. O re mo rena, le ga o ka ya wa dira rapid test mole, e ka na ya o fa negative. Bano some of these pastors le a re šaetša. Ga molwetši a fihla mo seemo seo, instead ya gore le re dithapelo tša ka le di, le di treatment tša bo MEC di berekile, le re mo yena a tlogele ke dithapelo fela. Telele. Ga re re theme ya Mmamohla ke Yes, you and I can end TB, nna le wena re ka fediša TB. Ke ka lebaka la gore re bone tšwelopele e e diragetšeng since lenanego le. Ga nka le bontšha ka gore administration ya Ntate Mathabatha Le malekgotlaphethiši a bona e a fela ngwa, e, kgwedi tše pedi tše di tlang. Ga le nyaka go buša mokgatlo wo o le tlišeditšeng dilo tše re bolelang ka tšona tše dibotse, le tseba gore le tshwanetše le dire eng ka di 29 tša May. Na ka tlela o campaigner? Mara se nka le botšang sona ke gore ka 2019 Ha le re, le, le re kgetha, le re re tsene as the administ, sixth administration, re hweditše gore di-case tša TB mo Limpopo ke 11,795. Ka ngwaga wa 2022, after re seno lwana le yona, tša boya fase tša re 10,040. Ngwaga o fetileng ra continua re setše re bolela ka gore ke 8482. So le a e bona gore le next year ha ba ka boelela o tlo hwetša re bolela ka bo 6000. Term e ha e šala e fela ra bolela ka bo 1000 e le di case tša mo Limpopo. Gape se se ra gore batho ba Limpopo ba phela mengwaga e mentši. So that is why ke re setšhaba sa gešo mmereko re o dirileng re le mmušo o etetšweng pele ke mokgatlo wa African National Congress ke o mobotse kudu. Mathata ona re sa na le a mantši. Ga le ka botšiša gore re kgonne bjang go fokotša di case tše tše dintši tše re na leng tšona, Go le botša nnete, re kgonne go di fokotša ka go berekišana ra tla ka lenanego la Universal TB Testing. Lenanego le le dirile gore re kgone go bona gore le batho ba re ba hwetšang ba di-TB go tšwa ba ba dutšeng gae, le tlo gopola gore Abuti Rubeni o re di-community health care workers ke bona ba mo latileng ko gae. Di-community health care workers di tlišitše ke mang? e se wona mmušo o, gore ba le late, ba lebelele ka mo gae. Go na le ba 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 rogang ga ba tla ko gae. Batho bao ke bona ba tshwereng maphelo a rena. Batho bao ke bona ba kgonang go re thuša. If ne e ka se, ne e se di-community health care workers, manese le di-doctor ba dutše ditliniki le dipetlele, a ba tle ka mo malapeng a lena ba tla ba le thuša. So batho ba gešo, ga re nya, go na le mašole a re na leng ona ka mo lefapeng la maphelo, ke di-community health care workers. Ke a tseba ka gore re ya di-elections gona bjanong, ba bangwe ba tla ba ba recruiter, ba re re tla le appointa permanent, Mmušo wa lena ga o le rate, mmušo ga o na eng. Re tseba botse mathata a lena di community health care workers and ga nka le bontšha gore taba ya lena as we speak e mo bargaining council at national office. Ga le ka lebela le di manifesto tša rena di a bolela ka gore re tshwanetše le tle le appointiwe. Ga le ka gopola before 2019 be le gola um le godišwa ke batho ba bangwe be le gola ka bo di 38 tša kgwedi a ke tsebe if di a exist re changile a gona community health care whether ke peer mentor mother whether ke counselora whether ke eng o a sa goleng via persal ka moka lena le gola via persal ene re itirile 2019 re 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 bušetšeng le tlo bona re lokiša. Stepe sa mathomo ke sa gore di-community health care workers di gole through PERSAL, ba gola through PERSAL. Stepe sa bobedi ke gore le bona ba tle ba gole go tshwana le an, an every employee ka gore ba bangwe ba bona ba na le 10 years ba bereka. So experience sele sa bona se a nyakeya ha re tla mo ntweng ya bolwetši bo ba HIV. The reality ke ya gore a go na lapa le le ka bolelang gore bona a šinke ba sokole go kwa motho wa bo bona either a tšewa bophelo ka HIV goba ka TB. But because of community health care workers a re sena batho ba re ba tlhapišang ba re ba bedridden ka mo malapeng. Batho ba rena ba phela mengwaga e metelele ka gore ba nwa dipilisi ene ba ba alright. Le mabone a bona gothe a bereka. Re kgonne go fihlelela re le mmušo wa Limpopo ka lebaka la gore re introducitše lenanego le lengwe re le bitšang gore ke Urine TB Diagnostic Test. Gona bjanong kwa kgale go testa TB ne re nyaka sefuba fela, a re sa berekiša difuwa, difuba, ga o gotlole pele. Mo dipetlele tša rena tša more than 33 Re berekiša system ye ya gore ka mohlapologo wa gago re kgona go testa le batho ba phelang ka kokwanahloko ya HIV because re a tseba gore using sefuba it was difficult. Matšatši a ka Ulam test e re kgona go e pick upa TB e sa le early. A go na molwetši wa rena wa TB o a se linked le a community health care worker. Ruben o le boditše gore yena ga re mo diagnosa o ile sekliniki, ba, ba kliniki ba mo, ba mo išitše kliniki, a tšewa sefuba sele sa gae mahala, ba mo founela after, a re sa dira ka mokgoo. Immediately a re o testa, re o fa di-results, o bo kry-a le di-SMS, re o followa le ka di-SMS. Di-results tša rena a di sa tšea nako ele e telele. Ke ka mokgo things have changed. Re bontšha gore re lwantšha le bolwetši be ba TB ka perekišano, whether ke ba di-mining. Go le botša nnete, re nyako leboga ba ko di-mining ka gore ga re tla mo ntweng ya rena le leoba le la, la, la TB, ba kwešiša gore development e nngwe le nngwe e tla le malwetši. That is why re na le segwera le bona sa go lwantšha bolwetši bo ba TB. Se sengwe se re se boneng re se fithelela re le mmušo, ke ne ke ba botša fru ko briefing kwa gore le a tseba rena ga re thoma go trainer ne re tseba gore once ba ka o botša gore o lwetši, o tshwere ke bolwetši ba MDR, o tlo admitiwa ka mo sepetlele sa Modimolle for 24 months. It was like a death sentence. It was like a death sentence, o tla ba o dutše kwa o sa bone, a gona motho a o etelang, o dutše ka kwa o ka re ke prison. Re tswalle le ma, le, go na le di-butler door le di mafastere, o ka se tšwele ko ntle, le dula ka bolena. Ga o le ngaka di tshwanetše di tsene kwa di apara dilo di protective clothing tše dingwe tša go tšhoša. It was also form of discrimination. Re tšwa go letšatši la human rights. And at that time ba bao ba le a ba bona ba ba tsamaya le Ntate Mlambo ba ne ba raiser di-placards gore this must change. But ne re sena choice ka lebaka la gore ne re tseba gore e tlo spreader, o tlo tšhela batho ba bangwe ko ntle. And ne re tseba gore go difficult, go boima bjang go treata bolwetši bo ba TB. Mamohla ga re bolela, tšele tša go dula Modimo lle a di sa leo. Ke gopola botse nkile ra kitimišwa bohloko Honourable Monama. Ra kitimišwa le ka ba di-newspaper, bo eNCA ba sa gopola, go na le ausi o mongwe ba re ke Leikepile, presenter, a ye a lebelele di, dintho tša gae tša kgale. Ke mmotša gore bona, if there is one thing that I know is that the ANC-led government loves the people of Limpopo. There's no way they can say ke dire nto e e tlo buyang maphelo a bona kotsing. Ke ka nako eo le sa gopola re thoma gore le sepetlele sa Seshego se ilo treata MDR. Le sepetlele sa Matlala On high prices. used to spend 105,000 go treata molwetši o moiwane. Today even di price di ile fase, le fiwa ke mmušo. Treatment ya TB a e patelwe, treatment ya TB ke mahala, treatment ya TB e gona ene e a fodiša. Re kwele, e re ke feleletše ka go go leboga re ba bone ba civil society ba raiser ditaba tše bohlokwa, ditaba tša gore mašeleng a ga re ka di ile fase le fiwa ke mmušo. Treatment ya TB a e patelwe, treatment ya TB ke mahala, treatment ya TB e gona ene e a fodiša. Re kwele, e re ke feleletše ka go go leboga re ba bone ba civil society ba raiser ditaba tše bohlokwa, ditaba tša gore mašeleng a ga re leboga re ba bone ba civil society ba raiser ditaba tše bohlokwa, ditaba tša gore mašeleng a ga re ka Re na le distolo tše dintši mo. O mongwe le o mongwe a se ka a tsamaya a sa te checka. Whether ke bolwetši ba tshwikiri, whether ke high blood. Le a bona Tonakgolo before a nroma mo tše tša TB today, o nromile gore ke be molekgotlaphethiši wa maphelo. A ke molekgotlaphethiši wa malwetši. Lena le tla go nna ga le lwala ene taba e a e ntshware gabotse. Le na nagana gore I'm the MEC for disease and illness. I'm the MEC for health. I want you healthy. Talk to me when you are healthy so that I can keep you healthy. Lena le nagana gore ke emetše le lwala fela. Taba e ga e ntshware gabotse. Ga le mfounela ke ga le mpotša gore re a lwala re mo queue ya clinic. Ke le nyaka le sa lwale gore le se ka ya queue ya clinic. Distolo tše they can help you go pick up-a gore o a lwala. O mongwe o dutše fa o ipotša gore hei ga nka ya ka testa ka hwetša gore ke HIV positive batho ba tlo bolela ka nna. E re ke o botše sephiri. Batho ba bolela ka wena. If a ke re le a mpona gore ke jwang. Gona nou ga nka se teste ka tseba gore ke positive, ka thoma o lwala, le a tseba mmele ke wona wa mathomo o tsamaya. Di, di, dijo a di sa tsena. Ka loser weight. Once that happen, bale ba o se tsene medical school, ba o se be manese, ke bona ba o thoma go bolela gore a le mmone Phophi Ramathuba, o ka re o a lwala mothole. So if ke sa nyake gore batho ba bolele ka nna, ke testa mmamohla, ga ke le positive, ga ke na le TB, ka nwa treatment, ke tlo no phadima. Ba no botšiša gore ya bo MEC bo mo tshwere gabotse, a šole o tšwele le curve, kganthi ke di treatment. Tsamao nwa treatment, nobody will talk about you. Don't go and test, people will talk ill about you. If you test, a gona motho a tlo o botšang. Le lena ba le le busy le diagnosa batho, le bolela gore Mokete re bona o ka re wa lwala, wena seemo sa gago wa se tseba na? O kry-a o bolela ka o mongwe o re o nwa treatment, kganthe wena o kry-a le rena baoki ka kua ditliniki tša rena batho ba Modimo. A re tlogele ke bodi ke le kliniki e nngwe ka kua eh, Capricorn ga re tlo launcha ntho ya di eh, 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 ntho ya ditlhare e re re dirang di di locker re o fa sms wa tla wa tšea ditlhare tša gago wa tsamaya molwetši o rile ga a bolela a re mo rena re a o leboa molekgotlaphethiši ka gore rena ba bangwe re tšhaba le o ya dikerekeng Ke ile ka diagnosiwa ko kliniki ya ga gešo, ka botšwa gore ke HIV positive, ka fiwa di-ARV. Ke no makala ko kerekeng, moruti a tla mo nna a re o se ka fela pelo Honourable Molama, re na le wena mo dithapelong, a se wena wa mathomo o ba le bolwetši. Ga ke adda one plus one, ke kry-a gore sister ole le mma moruti ke bakgotsi. So ke re go lena, Ee, ba, ba nurse le rena ba re sa, re sa na privacy ya balwetši, le rena a re tsebe seemo sa rena. Bolwetši ba TB, bolwetši ba HIV bo ka o tshwara whether o president, whether o molekgotla phethiši, a bo kgetholle. Se se tlo re kgethollang ke gore tseba seemo sa gago. Ga o tseba seemo sa gago, enwa dipilisi o se ka stopa. Ga o ka dira sewe, o tla phela nako e telele. Mmušo wa rena o a le rata. Mmušo wa lena ke mmušo wa lena, le o kgethile ene le tla o kgetha gape le gape. Ke a leboga. AMEC Dr Poppy Ramatuba lava a va kha va vulavula va yimele Premier eka ntirho wa siku ra namuntlha laha va kha va vulavula va kombisa hi timhaka kumbe hi magoza lama va fambeke loko swi ta ka timhaka ta eh ku lwisana na mavabyi ya rifuva na mavabyi hi ku angarhela kasi xin'wana lexi va nga xi kombisa i timhaka ta leswaku swi ta va swa nkoka ku va na ntirhisano exikarhi ka swiyenge leswi khumbekaka ka timhaka ta mphakelo wa wa rihanyo ngopfungopfu loko kha ku langutiwa ka timhaka ta leswaku loko va kha va um korhokela vaaki vona tanihi mec wa rihanyo va langutela ku vaaki va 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 ri na rihanyo lerinene a va languteli ku vaaki va va vanhu lava nga hansi ka ntshikelelo loko swi ta ka timhaka ta rihanyo hi yo mhaka a hi vona mec wa mavabyi va tshama va swi vula na le ka afrika wa vulavula va ku a ni mec wa mavabyi ni mec wa rihanyo ni lava ku vona vanhu va ri na rihanyo lerinene hi ndlela yaleyo kasi yin'wana leyi mhaka leyi va nga hetelela va yi vurile leyi na yona yi nga ya nkoka i ya timhaka ta ku swi na nkoka ku va vaaki va hetelela va landzelela vukorhokeri ku ya hi laha va byi kumaka ha koho va tiyisisa na ku vona leswaku va ya va ya um vona kumbe ku ku vona leswaku va hetelela va ya va ya kandziyisa kumbe va ya tikambela eh, eka swiyenge swa swa rihanyo hi ku ya hi ku hambana hambana ka swona eafrika wa vulavula ka munghana lonene fm ku lo sala timinete timbirhi leswaku hi kuma mahungu ya misava eh, ya awara ya mbirhi kusuka kwalano eh, hi ta vona loko mec va, va fika ku ta bula na hina loko ku ve a va kona ku ta bula na hina hayi swi ta vula ku hina hi ta va va hi fambise sweswi kambe a hi se famba lexi hi nga vulaka xona ntsena i ku he hi lava ngo moya a hi lavi ngo moya ko va mhaka ya ku um i vo vinyi va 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 nkarhi na mali se loko ku ri vo vinyi va nkarhi na mali hi vo va hi byelaka ku mi nga endli yini endlani yini se na koho swi nge vi kahle ku um loko va fike la va fika va kuma xichichi xin'we va vulavula na xona leswin'wana swi ku hayi a hi vulavuli na vona hi ndlela yaleyo se loko u kuma ku va ta va ta vulavula na hina hi ta va nyika nkarhi wa ku va va vulavula na hina eh vahumelerisi va ta vulavula ivi va kota ku vona ku eh va kunguhata njhani timhaka ta ku vona leswaku eh va vulavula na hina va hi byela ku se va ta yisa ku yini ku herisa eh ku hangalaka ka mavabyi lama eh, ya ya rifuva lama va nga tiyisisa na vona leswaku ya ha ri na ntlhontlho wukulu wa ku teka vutomi bya vaaki wa ha ri na ntlhontlho wukulu ka ku khumba vaaki hi ku angarhela hi ndlela leyo kasi ke sweswi a yeneni ya twa mahungu ya misava na hlulani fanuel magayisa ivi kusuka kwalano eh xipano xa dzuma na mina xi ta pfa xi ya mahlweni loko mec vo fika laha hi nga koho va ta va ta vulavula eh ta va nyika nkarhi ivi hi vulavula na vona kambe ke eh loko va nga fiki na koho hi ta tlha hi vuya hi ta lela eh. Ya hi talela kumbe mani vhe ni ni vula tani ni ku a ni famba na Matimu Ngoveni ka digital eh, kasi muhumelerisi i Ncindani Eric Mabasa. Emuchinini a ni ri na Thandi Phoxoko a hi famba swin'we ku vona leswaku swilo swa hina swi hetelela swi fika eka vaaki hi ndlela yo yoleyo. Hayi Nomfundo Ngaphi a lo tshama kwa tlhelo eh, ku vona ntsena ku ni le ku haxeni njhani. Kambe hambiswiritano awara ya mbirhi ehenhla ka nhloko Hlulani Fanuel Magaisa hi loyi na mahungu ya misava ya awara ya ya mbirhi eh, kusuka kwalano eh, nongonoko dzumba na mina u ta ya mahlweni ivi muhumelerisi va ta vulavula na vahumelerisi kwahalaya studio ivi hi vona loko mec va fikile. Handle ka sweswo va na na siku lerinene mi tiphina hi ku yingisela Munghana Lonene ni tata. Mahungu eka SABC ya tiyimele.